Rien n'est pareil à soi. Tout a d'autres limites. Aujourd'hui, nous avons passé comme des taupes de feu par un tunnel de miroirs sous la Croix-Rousse, suivi le cercle des hauts pylônes qui font le tour de Lyon, derrière des quartiers de couleur, où l'air bourdonne du croisement des coléoptères bleus. On voit le jour sous les maisons peintes, comme si la mode, pour elles, était aux robes courtes. Et les chemins de fer s'en vont vers l'est, avec leurs wagons de métal, clinquant et claquant sur le ballast, et le cri dégorgé des Michelines. Un crime à chaque passage à niveau. C'est ici le pays de mon père, avec ses eaux partout captées. Rien n'est pareil à soi, j'imagine, là-haut, dans le coude levé du Rhône mandrin, trompant la gabelle avec sa troupe aux doigts de poudre, qui ne reconnaît plus les confins de la Balme. Et d'ailleurs, il n'y a plus à tricher de douane à Chambéry. Plus de frontières. À Chambéry, pour le verre de Venise et le poivre des tapis de Perse. Déjà, mon enfance est déconcertée au-dessus d'Ambérieux. Dans ces grandes hôtes claudéliennes qu'effarouchent des téléphériques, ces chemins abrupts, douchés sous les cascades tout un jour, qu'on remontait en tapissière. Royaume ancien des scieries où les chevaux tiraient des billes de bois. Rien n'est pareil à soi dans ces architectures blafardes, ces ponts d'audace et ces cuvettes d'apocalypse. Danger de mort. Les courants à haute tension passent de montagne en montagne sur leurs échasses de 7 lieues montant des épines de fer. Villages noyés à main d'homme et les machines sur la digue. Dans leur petit appartement moderne où l'on n'a presque plus rien à faire qu'à regarder le serpentin pierreux des routes comme une cigarette par le nez fumé, par-ci, par-là, des wagons abandonnés où des hommes usés, noirs et frisés boivent la bière chaude, comptent les jours de l'été maussade. Et tout ce trimballement fait que les moutons en transhumance changent d'itinéraire en raison des travaux. La nature est pleine de camions, avec des belles filles de papier découpées sur le mufle, où la radio chante pour les gaillards de nuit, dépassés de bizarres escarbilles devant ces chapelles, d'un culte baroque avec leurs colonnes blanches, leurs écriteaux verts, ponctuant tout au long ce pèlerinage nouveau de l'homme dans le paysage altéré, et des incisions chirurgicales mettent à jour un saignement de glaise au tournant coupé. Voilà soudain que je m'arrête, où longtemps fut tracé le départ d'entre nous et la terre d'empire, et que je regarde en arrière ainsi qu'un soldat hésitant sans ordre à franchir ce pas de l'Italie. Je porte mes yeux gris à l'inverse du temps, comme une pluie oblique, oblitérant la nouvelle image. Je porte mes yeux gris comme un couteau traçant à rebours sa férocité. Je porte mes yeux gris à rebrousse-poil du soleil et de l'histoire. Je porte mes yeux gris vers cette patache à 4 chevaux de halte en halte, avec son chargement de voyageurs vannés venant à petite journée d'auberge en auberge, les uns sur le toit de poussière, les autres dans le caisson noir étouffant tassé de la voiture. Je porte mes yeux gris sur cette cargaison de 1838, un assourdissant mois de juillet traversé par la malle-poste, et l'on met pied à terre dans les montées. Il y a des jeunes gens gainés de noir et serrés jusqu'au menton d'une cravate claire, des rouliers même qui ne montreraient pas l'aisance de leur cou. Les dames, dans la superposition d'étoffes, des volants et des bordures, un cahotement de destin habillé jusqu'au bout des doigts dans la sueur du Messidor. Des messieurs d'âge soigneusement qui replient les pans de leurs redingotes et les mâles
à courroies poilues, comme des poitrines de bandits. Le postillon, sur le premier canasson de droite, a des rêves de fouet qui sifflent un air à danser. On s'arrête parfois pour un troupeau comme une marée au bêlement des brebis, ou dans l'ombre d'une place à fontaine, une oasis de maisons aveugles, sous la bénédiction fraîche et pâle des platanes. Parmi les grands pandards paresseux qui font la sieste, le chapeau ramené sur les yeux et la bouche ouverte au sommeil. Tout cela pour nulle autre raison que cette femme, ni jeune, ni belle, qui ne descend pas de la diligence avec ses filles et son mari, assise au fond dans ses vêtements et sa modestie, les yeux perdus, écrivant sur ses genoux de temps à autre une ligne au crayon dansante et mal formée. Et comme elle ne voit qu'un rêve, et ses raisons d'y rattacher des phrases de verveine avec le velours du souvenir, je ne vois ni le marché de cruches et de maïs, croulant de melons et d'aubergines aux rampes des églises, ni les jambes qui se délassent, ni les chevaux qui s'abreuvent, ni les bras nus des filles curieuses derrière les jalousies, ni le montreur de marmotte avec son orgue à manivelle, mais seulement cette femme d'alpaga qu'habite un champ de sources amer et doux, silencieuse et ridée, tandis que les siens s'achètent des fruits inconnus frais de leur eau profonde et parlent de 1000 ans qui les attend, où se forme la troupe itinérante des comédiens, car le père va jouer les jeunes premiers, comme il y a 22 ans, quand l'empereur Ferdinand, au dôme sur sa tête, enfoncera la couronne lombarde. Je ne vois que ce dialogue entre cette femme et ses abîmes, ce colloque secret de parfums dans une armoire, ce long choix des mots cachant une blessure, les mots de son royaume à sa musique patiemment ajustée, ce vocabulaire d'une vie où tout n'est que violette noire, paupières sur l'éclair baissé, regret d'un ruban qu'on donna par imprudence. Je ne vois que cette femme, apparemment sèche et sans charme, dans la voiture publique, comme un signet de hasard mis entre les pages d'un livre interrompu dans sa lecture. Elle a dû réparer le linge de Prosper avant le départ, piquer ses doigts vieillis, laisser tomber écarlate l'œuf à repriser de son tablier noir, parce qu'elle avait senti soudain l'odeur ancienne des tilleuls, un soir de l'autre, alors que sa taille pliait, sa prière dans l'attente. Je ne vois qu'elle, triste et troublante. Dans un carnet à l'italienne, une fleur anonyme entre les feuillets séchés, je ne vois plus qu'elle, plus que celle qu'on n'appelle plus sous la fenêtre du jardin d'une voix nocturne et chantante, qu'on n'attend plus dans l'herbe bleue ou les cristaux brillants d'un bal. Je ne vois plus que ce doigt qui pense au passé, passant sur une lèvre à jamais déserte. Je ne vois plus que ce foyer dispersé qui souffre encore dans ses cendres, braise déjà sous les cheveux gris. Je ne vois plus que cette injustice longuement de survivre, cette éternité d'abandon, cette apparence machinale qui tressaille à son nom toujours quand quelqu'un lui dit « Marceline », comme une privauté volée, une caresse d'inconnu, à jamais subie, emportée au fond de sa jeunesse. Et l'épouvante de trahir le vertige alors que ce fut. Je ne vois plus que cette femme et cette algèbre de son âme. Et sa parole écrite est le rouge à sa bouche sans phare. Chaque syllabe est une abeille, en chassant l'autre avant d'avoir butiné. Et leur bouquet soudain tombe à terre comme un don d'infidèle. Elle n'en a jamais pris l'habitude après tant et tant d'années qu'invisiblement cela saigne et soupire et pleure au fond d'elle. Je ne vois plus que cette femme éperdument pour dire sa vérité qui mentira toute sa vie. Tout cela qui fut sa romance et qu'on trouvera
et ridicule. Car on a très vite cessé d'aimer ce qui fait sujet de pendule, et puis nous avons maintenant le goût d'une autre poésie. Je ne vois plus que cette femme. Je n'entends que le frôlement de sa robe au mur des chambres muettes, que ces vers à mi-voix, ces prétextes perdus, qu'on pourra, comme un théâtre, avec indifférence lire, ou ces conventions que l'amour. Je n'entends plus que cette femme vieille et laide, et ce pas furtif. Je n'entends plus, entre les murs égaux des vers où la rime soupire, que ce halètement, ce battement de sarabande, cette contrebande du cœur. Voilà qu'il s'est mis à pleuvoir, une tiède pluie estivale qui ne mouille pas la poussière et semble ajouter à la sueur. Les haleines du jour en ont très vite fini de cette tentative. Les chevaux ont repris le trot sur cette passagère hypocrisie du ciel. Il y aura sans doute encore une halte vers le soir. On loge à pied et à cheval, chandelle de parcimonie. La nuit sera longue dans le merisier des lits sous l'édredon cramoisi, laissant d'interminables heures à des conversations étouffées. Et le lendemain, tout à coup, ce n'est plus seulement la Savoie, les chutes d'eau, les uniformes des carabiniers, les lacs, les villes thermales avec des Anglais en voyage, l'Alpe âpre et haute, et ses cloîtres, ses petits murs de soutènement. Une fois Modane passée, avec ce beau nom de base qui roule dans la gorge, les enfants courant dans la roue, offrir leur bouquet d'Edelweiss. Maintenant, comme Lyon, c'est tes entrailles qu'on traverse, Montcenis, et non plus par où Napoléon passa entre Landsbourg et Suse, avec ce grand cri qu'en devant soi, la voilà qui dévale, par ces carrefours verts où la Madone brille, tout à coup, l'adorable et riante Italie, le soleil dans la brume, et les genévriers, les petits oliviers piqués dans les champs roses. Déjà, se parler du Piémont fait de pépiments et de groseilles. Êtes-vous aveugle que vos yeux ne sont point éblouis, et la lumière tramontane se répand sur toute chose? Mais tombez donc à genoux à cette jetée extrême de vous-même. M'entendez-vous? Réveillez-vous cette fois. C'est bien elle à vous qui s'ouvre. Entendez-vous? Découvrez votre front buté, je vous dis à genoux, c'est elle cette fois. Ses yeux noirs et ses rangs de corail, ses violons, ses palais, son vin gardé dans la paille. Je te salue, Italie, ô terre mystérieuse à force de lumière. Je t'amène mes voyageurs, et l'homme qui porte un bonnet grec brodé de perles a gardé je ne sais quel éclat de la scène aux yeux du parterre. Les filles encore pourraient passer à cause du jeune âge, mais celle que je te confie, incompréhensiblement, sans moi, comment la reconnaîtrais-tu dans le carillon de tes cloches? Falote? Fanée? Effacée? Comment la reconnaîtrais-tu sans moi sur tes terrasses? Comment la devinerais-tu dans l'ombre entre les cyprès de tes jardins? Comment devinerais-tu ce qu'elle cherche ici comme un loup dans la forêt, si faible et si folle au milieu de tes statues, où se dissimule une ombre qui la fuit, une absence, et personne à qui parler de lui ni lui-même? Te souviens-tu de lui seulement, Italie? Écoute cette femme qui te parcourt d'un silencieux concert, cette femme de murmures divins dans une chambre d'hôtel, qui s'en revient d'avoir erré dans une ville de marbre et de mascarade, où le soleil est du vin renversé, l'ombre sent l'ambre du figuier, lasse à mourir de la beauté des pierres, les yeux
plein d'églises, dit-elle. On dirait un grillon perdu dans une maison sans cheminée. Partagé entre cet homme en elle, ce ravage d'elle-même, ce chant qui ne veut pas mourir, et les soucis mesquins, l'argent qui manque et les vêtements usés, les mécomptes de la troupe et les cris des comédiens. Écoute cette femme, Italie, Italie, comme une chevelure défaite sur tes pavés, une écharpe à tes grilles, un mouchoir froissé sous le pas indifférent des chevaux, et tes beaux garçons nonchalants dans la rue aux arcades n'ont pas même songé la suivre de leurs yeux allongés, distraitement, car on ne peut de toute évidence tirer ni de l'argent, ni du plaisir de cette étrangère, qui va peut-être dans les hôtels offrir des dentelles de son pays natal, du heigne, à 7 heures, sans emploi, moins qu'une maquerelle. Alors, il est temps de rentrer dans la trattoria fraîche et sombre, où la charcuterie au plafond se balance avec accompagnement de guitare. Celui-là qui dort à mon côté dans la chaleur et l'accoutumance n'est un homme pour moi que par la configuration de son corps. Ce n'est que pitié si j'ai de lui ses enfants, mes douces chaînes, et même la beauté qui n'eût n'était pour moi qu'une diversion dérisoire. Je n'ai jamais pu dans la nuit, il n'en sait rien, m'habituer à sa respiration. Pauvre être faible et fat, que depuis tant d'années je m'astreins à flatter comme un cheval couronné, compagnon du mensonge à son cou, pourtant le collier de mes paroles. Et quand j'ouvre mon âme à ces mots qui sont à mes sentiers, le secret des murs d'automne, quand l'autre m'envahit et se fait mon langage, quand il revient s'asseoir sur le pied de mon lit, et que l'arbre et le vent, le jardin, la fontaine ne parlent que de lui, ah, déjà ma pensée épouse les cadences, dont je suis l'Andromède, hélas, et non percé. Cet homme, le seul homme à mon âme bercée, déjà mon âme danse. Et je disais, j'étais à dire, que tout cela, pour celui dans la chaleur et l'accoutumance à mon côté qui dort, cela ne sera jamais que vers à mettre en musique, d'une châtelaine à l'ogive et d'un beau troubadour. Il regardera mon cœur à la lorgnette, il est toujours à l'opéra. Il dit bonjour à des gens qu'il connaît dans la salle, il est là surtout pour se montrer. Et s'il mentait, et s'il savait sans en rien dire, le regarder parfois de haut en bas me déchire. Je suis auprès de lui de la charpie. Pour quelqu'un qui ne sait pas saigner sans blessure, sans d'abord se savoir blessé, mon Dieu, vous me voyez, je ne suis qu'une femme. Vous me voyez, mon Dieu, je n'étais qu'une enfant. L'amour a fait de moi ce passage de flamme. Défendez-moi de lui qui si mal m'en défend. La prière à ma lèvre est toujours un blasphème. Je ne dis votre nom que pour me protéger. Je ne dis votre nom que pour dire que j'aime. Sous mes cheveux neige. Je me souviens. Je regardais innocemment par la fenêtre. En ce temps-là, n'étais-je pas libre de donner mon cœur à ce passant? Il l'a pris, sans rien me demander, laissant dans ma poitrine ce grand vide. Non, je ne maudirai pas le soir de sa venue. Je ne maudirai pas sa lèvre ni ses bras. Oh mon Dieu, vous qui savez tout, savez-vous bien ses bras, sa force et son étreinte? Vous êtes-il tenu contre son ventre, mon Dieu, dans ses jambes dures? L'homme pour la première fois, tout au long de vous. Son souffle a-t-il fait plus léger vos cheveux? Ne détournez pas de moi ce regard irrité de mes paroles. Le trouble de ma chair en rien n'est différent de cet élan vers les cieux. Le cantique est le même, et l'encens qu'on respire est l'approche de l'homme et votre approche à vous et ses yeux.
Les avez-vous jamais vus, mon Dieu, qui s'allument doucement, qui se posent sur vous comme une valse de lueur? Alors en vain, vous lui parlez, en vain vous faites des phrases, il se tait comme il se tait avec ces yeux-là. Et plus profondément, il se tait dans les buissons de sa malice. Plus vous parlez pour conjurer cela, qui va venir, plus vous parlez comme une fleur s'effeuille, plus vous parlez comme le rempart inutile d'une main qui supplie, plus vous parlez à, plus vous... Et lui, l'œil, l'œil parfait, l'œil peint comme aux dents le rire, le poids de l'œil sur vous, mon Dieu, le poids de l'œil. Parfois même aujourd'hui dans cette chambre, il entre et me prend par la main. Je suis une ceinture à jamais dénouée. Il fait de moi tout ce qu'il veut. Il m'abandonne. Je l'entends longuement marcher dans le jardin. Il a des pas de prime-vert et ses épaules sont le parfum de la nuit. Jusqu'au matin qui tarde à la tempe des vitres, c'est son haleine que je vois. Il arrive, mon Dieu, qu'à vous, je le préfère. Pardonnez-moi cela. Comme il sait dans ses doigts courbés briser les branches, et l'arbre qu'il meurtrit à ses doigts n'en veut pas. Son pied qui la foule est une confidence à la terre. Pourquoi faut-il qu'il y ait une porte à l'enclos, là-bas? La tentation descente, des vallons pour sa course ailleurs, et son sommeil. Tant heureux, je n'étais jalouse que des saules. Et comme il vint un soir, il est parti. Combien cela fait-il de jours que je l'attends? Combien d'hivers et de printemps cela fait-il? Qui peut compter sur les doigts de l'âme une éternité d'absence? Et ce que je n'ai pas eu de lui comme un vent dispersé, je demeure dans ma vie avec, devant moi, ce bonheur renversé. Il me semble parfois pourtant le voir et qu'il me touche. Il me semble et je sens quelque chose de pâle sur ma bouche. Une ombre dans mon ombre, un écho dans ma voix. Ne t'en vas pas, méchant, ne t'en vas pas, fantôme. Mon cœur, après 20 ans et plus, est toujours une porte qui bat sur ton départ. J'ai beau dire de la fermer aux servantes, les rideaux frémissent encore où tu les as froissés. Je n'ai jamais jeté ces roses qui périrent dans le fauteuil élimé par d'autres. C'est toujours toi qui t'assieds. C'est toi seul qui baisses les lampes. J'ai vieilli, moi, dans les miroirs. Mais toi qui n'ont point noyé dans leurs eaux noires, invisiblement, tu demeures le même. Jeune homme blond, front pur, haut, corps doré. Et je n'écoute pas ceux qui me consolent à dire combien les saisons t'ont changé. Tu es toujours cette nappe, avec orgueil, qu'on met sur la table. Mon ami, beau comme la mémoire, et comme elle, sans un pli. Ah, viens que je t'arrache encore à tes habits adverses, impatiemment, nu, pour toujours, devant moi. Couleur de sable, odeur de pêche, ô par mégarde de retour, amant d'un geste, amant d'un jour. Dans l'ombre au loin, bat le bruit lourd du balancier qui se dépêche. Laisse en moi durer le gémir, que je me grise et je me grise. Laisse en moi mourir la surprise. Écoute mon cœur qui se brise. Prends un peu le temps de dormir. Ne t'en va pas.
Il pleut. La pluie italienne de septembre n'est ni jaune, ni bleue. Il pleut sans éclipse, il pleut plein les épaules pliées, il pleut ni perles, ni paroles, ni paraphes d'épée, ni poussière, ni claque, ni panique d'eau, ni passage de pétrel, pétrole d'air, désespoir de nuée. Il pleut, tout simplement. Il pleut sans un pli, sans une plaie, sans gifle au palais plaquant, sans plomb de grêle, sans trombe de sel sur les places. Il pleut, sans plus, avec une persévérance égale et jamais lasse, et la paupière pâle et pauvre du ciel ne se relève nulle part sur ses pleurs perpétuels. On ne voit plus l'œil pur de l'été sur la vie, on ne voit plus rien que la pluie, une pluie éparse ou épaisse, sur le piano plat des toits de Parisis, un plasma tournoyant aux platines des platanes, un plâtrage d'air, une polarisation de poudre, une précipitation de neige ou de plumes, un instant par l'espace perdu. Une possession parallèle, une obstination pathétique. Il pleut, pleut, pleut sur la pensée. Il pleut. Quand on te connaît mieux, pays de salpêtre et de pourriture, pays pénétré de vents implacables, empli de parfums spectraux et de plaintes soufflées, pays qui dépérit comme la paille et sécrète une puanteur d'ombre moisie à tes portes béantes. Ô cruel putain, déjà cadavre et toujours reine. Quand on en vient, Italie, à te haïr de tant t'aimer, quand on a reconnu dans tes yeux l'abîme des aveugles, dans tes paumes le prix cynique du plaisir, dans tes ruisseaux le branc, quand on sait enfin qu'à ton seuil il n'y a place que pour la cendre et la boue, et que ton chant n'est que misère et tromperie, alors on se soulève comme on peut, des poignets, sur ton corps de pierre, épave, qui se traîne à peine à tes pavés. On approche son front des fenêtres obscures, on regarde au-dedans l'extinction des lampes, on regarde au-dehors la longue peur des murs, on écoute les pas lointains, les voix plagales, on voit qu'il pleut, qu'il pleut, qu'il pleut. Nulle part je n'ai senti la présence de la mort, ces parages proches comme à Milan, tout entière pareille, au lendemain d'un lupanar. Ce Camposanto déchirant sans parler ses suaires de marbre, et nulle part, comme à Milan, je n'ai touché du doigt le sépulcre. Je n'ai par lambeaux senti de moi ma peau partir, épouse pervertie. Nulle part, je n'ai si profondément compris la décomposition de la chair. Le froid qui s'empare de l'homme et le fait la proie affreuse du fer, d'un crocheteur distrait, paresseux et pressé. Nulle part, comme à Milan quand il pleut. Quand il pleut. Et Marceline a renoncé par force à voir Rome et Naples. Il n'y aura pas de sacre au dôme. On ne fera pas un roi de l'empereur. L'impresario n'a plus d'argent, il n'y aura pas de tournée. On ne peut même pas partir. Il faut rester dans cette pluie, oubliant peu à peu tout ce qui n'est pas la pitié des vêtements et du ventre, oubliant la peinture et la romance du sol à la Scala, oubliant le sommeil et le soleil des rêves, oubliant jusqu'au cri terrible de l'amour parce qu'il pleut, Marceline, parce qu'il pleut, et qu'il faut compter les mailles de la pluie, assise sur une malle, attendre et coudre,
entendre sourdre dans les tiens ce désespoir à demeurer là quand il pleut, attendre et coudre, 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 quand il pleut, quand il pleut, et que la pluie chante sur les toits un air d'opéra. Ma mère avait une servante qui s'appelait Barbara.